بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай белгалдергда, иншааллахӀ, Даьлеи пайхамареи вайга де яхаш дола хӀамаш ламазах лаьца, харцо ца лелаярах а, къаьра ца баарах а, Дала хьарам даьча хӀамах вай лорадаларах а, вайна Дала белгалдаь долаш дола хӀамаех да-кх: الصلاة فإنها عمود الإسلام. Ламаз, ламаз лораделаш, ламаз исламан бӀоагӀа ба шоана из. Исламан бӀоагӀий да-кх уж ламаз. وناهية عن الفحشاء والآثام, къа долаш долча хӀамах, бӀеха хӀамах вайга нахьи деш, вайх дӀадоахаш да шоана из ламаз. من حفظها, из ламаз лорадаь саг, цу ламаза тӀехьа лоравенна саг, حفظ دينه, ший дин лорадаь саг ва шоана. ومن ضيعها, из ламаз зехьа доадаь саг, дин зехьа доадаьча сагах тара ва шоана. وأدوا الزكاة, закат дӀалелаш, التي افترض الله عليكم, Дала вайна тӀехьа фарз даьд-кх закат дӀадалар. في أموالكم, вай рузкъаш тӀера, طيبة بها نفوسكم, вай дегӀамаш къинойх цӀендеш, вай рузкъаш цӀендеш, вай рузкъаш лорадеш, Дала вайна фарз даьдар-кх из. وصوموا شهر رمضان, Рамазан бутт кхабалаш, وحجوا بيت الله الحرام, цу БайтуллахӀ хьажий цӀенга хьажол делаш. فإنهما, уж шиъ, من أركان الإسلام, ислама арканех да шоана. Хьажол рукн я шоана, Рамазан бутт рукн я шоана. وعليكم ببر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилалаш, وصلة الأرحام, гаргалонаш хетталаш, теда ма тедалаш гаргалонаш. والإحسان إلى الفقراء واليتامى, бошца а, мискача нахаца а дика хилалаш. والصبر عند فجائع الليالي والأيام, ден-бийсан юкъе а сатохаш, сабар деш хилалаш, моцала а сатохалаш, кхы долаш долча хӀаман сатохаш хилалаш. ومروا بالمعروف, дикача хӀамаца амар делаш, وانهوا عن المنكر, воча хӀамах нахьи деш хилалаш, فإنهما من واجبات الإسلام, ислам важиб деча белхах да шоана амар-нахьи леладелаш. وما قام الدين, дин этта дац шоана, إلا بذلك, цунца, амар-нахьица мара. Цунца мара нийсденна дац шоана. وأوفوا المكاييل والموازين, озаре, дустаре, озаш дола хӀама, таразаца дусташ дола хӀама, из нийса леладелаш. فإن بخسها يوجب شدة المؤونة وجور السلطان, шоана дахар дунен чухь хала деш, шун мах бохабеш, шоана къиза волаш вола саг тӀаоттавеш, паччахь тӀаоттавеш, шун дахар дохадеш да шоана из, шо хӀалакдеш да шоана, озаре, дустаре нийса леладелаш. واحذروا الشرك, Даьлаца керастал дарах лоралелаш, فإنه أكبر الآثام, эггара доккха долча къинойх къа да шоана из. وإن الجنة, ялсмале, على صاحبه حرام, из Даьлаца керастал деча сага Дала хьарам яьй шоана. وإياكم وقتل النفس, саг верах лоралелаш, فإنه من عظائم الإجرام, эггара доккха долча къинойх къа да шоана из. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا, лоӀаме волча иман дилла саг вийнача сага, فجزاؤه جهنم خالدا فيها, цун бекхам жожагӀате ба шоана, даим чу хургва шоана из. وغضب الله عليه, Даьла эгӀазвахар шоана цунна тӀехьа, ولعنه, Дала наӀалт аьлар шоана цунна, وأعد له عذابا عظيما, Дала доккха Ӏазап кийчдаьд шоана цу сага, йоах Дала Къуръан чу. Бехк боацаш саг вийна сага, даим жожагӀате бекхам ба шоана цун, Даьла эгӀазло хиннай шоана цун, Дала наӀалт аьннад, Дала ший къахетамах гаьнаваьккхав шоана из, Дала цунна кийчдаьд шоана, доккха Ӏазап кийчдаьд шоана. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дуне дӀадаккхар, чу чухь мел долаш долча хӀаманца, أهون على الله, АллахӀа гарга атта да шоана, من قتل رجل مسلم, цхьа бусалба саг верал, лаьттан тӀа из верал доккха ба Далла гарга, деррига дуне, чу чухь мел дола хӀама дӀадаккхарал. ولو أجمع أهل السماوات وأهل الأرضين على قتل رجل مسلم, цхьа бусалба саг верна тӀехьа сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел долаш дола ахӀал гулденначул тӀехьагӀа, сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел долаш дола ахӀал, цу цхьа саг верна тӀехьа уж гулденна, цар цхьа саг вийча, уж ший мел долаш дола ахӀал жожагӀате вуг тоъаргда ма дар цхьа къа, йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وإياكم والربا, йоалах лоралелаш, فإن ربحه خسران, декъаза воаккхаш ба шоана цун пайда. Цун белха тӀехьале верза моттиг жожагӀате я-кх шоана, йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وإياكم والزنا, зинайх лоралелаш, فإنه من الفواحش, бӀехача хӀамах да шоана из. المنكرات, ший ма де яхаш бӀехача хӀамах да шоана из. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا الزنا, зинайна гарга ма гӀолаш, إنه كان فاحشة, бӀеха хӀама да шоана из, وساء سبيلا, наькъагахьа ийрча да шоана из, бӀеха хӀама да шоана из, йоах Дала Къуръан чу. Элчано аьннад цох, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: ما من ذنب أعظم عند الله بعد الشرك. Керасталар дӀадаьнначул тӀехьагӀа доккха къа ма дац АллахӀа гарга. من أن يضع الرجل نطفة من فرج حرام. Дала хьарам даьча керагӀа зинайца тӀадам кхалсага керага Ӏобиллар, цул доккха къа ма дац керастал даьчул тӀехьагӀа. وإياكم والغيبة, гӀийбаташ ма делаш, والنميمة, мотт ма бетталаш, والإفك, харцонаш ма лелаелаш, وقول الزور, харц тешал ма делаш, харц дош ма алалаш. فإن الله حرم جميع ذلك في كتابه. Дала ший Къуръанца хьарам даьд шоана уж хӀамаш: гӀийбат ма делаш, мотт ма бетталаш, харцо ма лелаелаш, харц тешал ма делаш, Дала хьарам даьд шоана из. وإياكم والكذب, харцо оапаш ма бувцалаш. فإن من شعب النفاق, мунафикъ хилара дакъа да шоана оапаш бувцаш хилар. وإياكم والخيانة, тийша болх ма лелабелаш. Дала вайгара чӀоагӀо ийцад, тийша болх ма лелабе, тешаме хила аьнначул тӀехьагӀа, тийша болх ма лелабелаш. وإياكم وأكل أموال اليتامى, бой хьакъ ма даалаш. ووقروا اليمين بالله في خصوماتكم, шоай вӀаший деш долаш долча довнашкахьа а, къовсамашкахьа а, Даьлаца буаш бола дув, из чӀоагӀа лархӀалаш, из дув баар. فعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من اقتطع مال امرئ مسلم بيمينه, ший харц дув баарца бусалба сага хьакъ дӀатийда саг, لقي الله وهو عليه غضبان, Далла духьалкхетаргва из саг, Даьла цунна эгӀазваха волаш. Сага цхьа хӀама ца доагӀашехь, цу сага дала деза из, аз дув буаргба, е сона бӀарга ма дайнад из, аьнна, шийна ца ховш дола хӀама. Бусалба сага хӀама Ӏа дӀатийдача, мискъал зарратал Ӏа хӀама дӀатийдача, Даьлах дув баарца, Даьла духьалкхетаргва цу сага эгӀазваха волаш, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иззал чӀоагӀа да из. ТӀаккха وقال: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, وإن كان شيئا, из кӀезига хӀама дале а да из, аьнна, хаьттад пайхамарга. قال, Элчано аьлар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: وإن كان قضيبا من أراك, арак яхача гаьнах саьрг мара из беце а, из Ӏа харц, цунна ба из саьрг аьнна Ӏа дув баарца, из бусалба сага хьакъ Ӏа дӀатийдача, из саьрг массал хӀама мара из деце а, Даьла эгӀазваха волча сага духьалкхетаргва шоана кхоана къематдийнахьа, аьнна. Иштта уж хӀамаш лораде Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала цу Мухьаммада умматах долда вай, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. والحمد لله رب العالمين.